La lune était une poterie maladroite entre les mains du matin. Le petit jour, comme décalait tout d'un doigt. C'était l'aube éboueuse. Les enfants se trompaient de bras et manches dans leurs manteaux, comme dans une maison trop grande. On entendait dans le noir tous les pas, comme dans un film après la grosse affaire, le truand froisse ses comptes, les billets. C'était le matin rose avant d'être bleu bientôt, et l'on s'annonçait en gilet jaune. Les terrasses étaient saisies la flamme en rose, les tables, ailes rabattues, tenaient sur leurs pieds. Et toujours les matins étaient d'enfance, où l'on est peut-être le plus ému, sans le temps de pouvoir être ému. Les adolescents marchaient, avec trop de choix pour un chemin. Tote bag sous l'aisselle, bourrés de rassurants gâteaux. La sœur, elle, avait choisi, et sa maison était un chemin vers le grand amant. Et les sœurs avaient cessé d'espérer qu'il vienne ou revienne, puisqu'il était là et que dans la prière et la mort, elles venaient et viendraient à lui. Les vieux hommes avaient tourné leur table pour petit déjeuner face à leur pièce. C'était l'aurore, et le ciel illuminé avait des deux d'autobus. J'étais ému, et j'avais le temps, moi, d'être ému. On meurt, le monde s'envole. Il y avait enfant, les maisons qu'on dessinait, lit dedans, debout face, et la belle inutilité des perspectives. Et celui qui avait pas de maison, quand on lui demandait « dessine ta maison », dessinait une maison. Et la dessinant, s'inventait aussi une famille, une mère, une grand-mère. Quand on dit le soleil se lève, c'est la terre qui bondit, et la lune revient à sa chaise. J'ai marché devant les chaises anonymes, en rond. Le réel, son anarchie qui veut être nommée. J'ai regardé s'enfuir la nuit qui reviendrait ce soir.